My people, my people, congratulations. Oh, Untouchable Comedy and Precious the Fruit Girl. This early morning, Untouchable Comedy, e come surprise us. E come shake the table. The small table wey dey live with one leg before. Untouchable Comedy don kukuma break am. Untouchable Comedy come let us know say love is sweet, but when money enter, love is sweeter. Make I shock you. Untouchable Comedy gifted a brand new car to Precious the Fruit Girl. Who dey? Oh my God, my God. See, una see that car wey e be say Untouchable buy give Precious so. That car is cute. Na that car me and my family na we drive before. We drive that car few years ago before we come buy this one wey we get so. Congratulations once again, Untouchable Comedy, Odogwu Wekin, Odogwu. Na you be, see, Odogwu with doings, Odogwu with cash, Odogwu with sense, Odogwu with, go see am, Odo Wekin, Odo. Okpia me that me way. You be man. You be man. You let Precious know say, see, you are there for her. You will cover up for her. You will be her father. You will be her brother. You will be her uncle. No be some kind people wey e be say dem marry orphan, dem come turn am to wetin I no know. Oria Wehin. You make that girl to feel special. Oh, Untouchable, na God go bless you. God go bless you for all the doings wey you dey do for Precious the Fruit Girl. But I wan beg you one thing. Take am easy o. Take am easy. Because any relationship wey you build with money, wey you build with material things, remember say na still money and material things na you go still take sustain am o. Because na just advice. I come in peace. Any relationship, anything wey you use money and material things take start, na so you go continue. And beg everything, apology, everything. Na so you go use the beg, money, material things take start am. Na so you go still take end am o. Later now you come tire. So if you dey buy gift, you throw away money for am, take am easy. It's good o, you dey show am love, but take am easy. Once again, I happy for you, my love. Congratulations. Congratulations. You deserve am. For all the prank wey dey use you dey do since then, eh? You deserve am. Yes. God bless both of you. This marriage must hold. This marriage must work. In Jesus' name. Amen. Oya, if you believe say the marriage must work and hold, put amen in the comment section. God bless you all.